Tini hoda okrarok, tai Tribal Welfare ni Director, tai oro phai manjak Gumti jelani District Magistrate, tai o amchaini lukurok, tai joto dophani phai manjak phainai, hoda okrani logi phainai takhuk bukhuk songno ani Azadi Ka Amrit Mahotsav ni kha kaham tai khulumung yaphar. Chini joto somajpoti rokni bukhuk twino amne song khna khna chini mul dabi tamo? Chini customary law. Chini customary law ni bagwi ADC government no 20 hoite 30 hajar borok kuthumwi andolon khaiwi chini customary law aro chwng submit khaikha. Aphuru chini neta, abo borom gwnang, chini jonojati bedekni montri, chini Rampodo Jamatia bini netritwo chwng aphuru ADC o chini customary law submit khaibai. Oro achukjak tongo kwcham, aphuru barmanjak Science and Technology ni CM borom gwnang Joy Bahadur Jamatia. Bo bai bo chwng onek kok salaikha, kintu dukkoni kok sudu Jamatia hodani simi pass wng thangkha. Tai buini keboni pass wngliya. 100 bar mani bongni swkang pass wngkha. Tamo bongni hoda kwrak khai khajak. Tai alka jati rokni ang Debbarma sobche kwbang tribal rokni bising 55 percentage jonosongkha Debbarma sinai rok. Even oro joto wanjwi tongnai rokni bisingo sobche ek title sinai kwbangni bosong hwnkhe Debbarma rok. Kintu chini pass wngya. Karon tongmano, technical problem tongmano, kintu ulo le technical problem no solve khai rwna nango. Khaina nango. Tai chikon chikon dophani bongni to aswk technical problem kwrwi. Riyang, Uchui, Bongcher, nini, tai bo chikon chikon tongo. Bongni no bo to khai mankha bo. Debbarmani o bada rwnai kwbangma hinwi sao. Ari bada rwnai kwbangma hwnkhe to norok a bada no tam khai tackle khainai abono uansukdi. Neta rokni thini abo ani proshno. Bo bada no chwng kati maya tong, samung khaina bo sodiccha tongkha khai. Sodiccha se tongna nangnai, ani jati no rokha khaina bagwi. Ani rokha kobos customary law, a customary law rwna nangnai, mana nangnai. Abono ang jotoni boktobyo no khwnakha, tabuk chini borom gwnang Doctor Manik Saha, tai chini borom gwnang montri Rampodo Jamatia borokno ang koina muchungo, law minister no twi borokno o customary law.